A special welcome to our countless subscribers. Please remember to switch off all clocks and stow portable electronic devices.